Püha Aquino Toomas elas aastatel 1225 kuni 1274. Ta sai hariduse Benediktiini munkadelt Monte Cassinos. 1239. aastal läks ta Naapoli ülikooli, kus dominiklastest mungad talle erilist mõju avaldasid. 1244. aastal astuski ta perekonna vastuseisust hoolimata dominiklaste ordusse. Välimuse järgi otsustades poleks keegi teda targaks pidanud. Kloostris oli ta hüüdnimi Rumal Härg, sest ta oli väga suur ja vaikne. Kaastundlik kaasnoviits hakkas talle teoloogiat õpetama ja pühak võttis selle tänulikult vastu. Kord, kui ta noor juhendaja eksis seletusega, pakkus püha Toomas talle alandlikult välja oma lahenduse. Alles pärast seda hakkasid mungad mõistma, milline geniaalne mõtleja püha Toomas tegelikult oli. 1248. aastal läks ta koos oma õpetaja Albertus Magnusega Kölni, kus ta 4 aastat hiljem preestriks pühitseti. Seejärel lõpetas ta Pariisis ja avaldas ka oma esimesed kirjutised. Saanud doktorikraadi, õpetas ta mõnda aega Itaalias ja siis uuesti Pariisis. 1272. aastal määrati ta Naapoli ülikoolis õppetööregendiks. 6. detsembril 1273 elas ta Naapolis läbi jumaliku ilmutuse, mis sundis teda oma raamatut Summa Theologica pooleli jätma. Öeldes, et võrreldes sellega, mida püha vaim talle palves õpetanud oli, paistab see paljaste õlgedena. Müstiliste kogemuste edasiandmiseks ei ole isegi geeniusel sõnu. Sellest hoolimata osutavad kõik tema sõnad, mis on võrsunud väljendamatust, meile teed selle vaikiva tarkuse poole. Attribuudid: karikas, tuvi, monstrans, härg, taevatäht, päike.